Funsionáriu balun husi ministériu no institutu públiku to'o fulan Abríl ne'e seidauk simu saláriu fulan Abríl nian, tanba to'o oras ne'e ministériu ida-idak seidauk halo reajustamentu saláriu bazeia ba Dekretu-Lei númeru 3/2026. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba ministériu hira no tanba saida mak to'o oras ne'e seidauk reajusta saláriu funsionáriu termu sertu sira bazeia ba Dekretu-Lei númeru 3 ne'e, tuirmai ita akompaña entrevista ho Vise-Ministra Finansas, Regina de Jesus de Sousa. Di'ak, ha'u hanoin iha fulan Abríl ne'e balu simu ona. Ha'u simu dadus balun ne'ebé maka kuaze ministériu boboot sira-ne'e ita selu. Iha instituisaun balu mak seidauk selu. Maibé instituisaun sira-ne'e bainhira ami simu sira-nia dadus, ami prosesa. I até prosesa saláriu fulan Abríl nian, instituisaun sira-ne'e seidauk ajusta sira-nia saláriu tuir lei termu sertu foun ne'ebé maka iha. Tanba iha lei termu sertu ne'e rasik, iha ne'ebá iha artigu ida hateten katak, depois de lei ne'e vigora, dentro de 30 dias, instituisaun ida-idak presiza ajusta sira-nia saláriu tuir lei ne'ebé maka iha. Entaun, hirak ne'ebé maka simu signifika, simu saláriu signifika sira ajusta ona saláriu tuir lei termu sertu ne'e. Maibé hirak ne'ebé maka seidauk simu, iha momentu kuandu payroll halo prosesu saláriu, ami seidauk simu dadus. Entaun, ida-ne'e ita sei konklui iha, ita sei bele prosesa iha fulan Maiu. Ba sira ne'ebé ajustamentu saláriu liu ona loron 30 ne'ebé tuir lei haruka ne'e, ne'e sei bele prosesa iha fulan Maiu ou adia ba tinan oin? Ita nunka hanoin atu adia ema nia saláriu ba tinan oin. Bainhira sira ajusta ona sira-nia saláriu tuir lei ne'e, depois Ministériu Finansas simu ona pedidu sira-ne'e husi Funsaun Públika, ita sei prosesa. Vise, depois de ajustamentu ne'e, entre Funsaun Públika ho instituisaun balun, depois de ajusta, dala ruma sira-nia saláriu ne'e min fali iha Novembru, Dezembru. Oinsá solusaun ne'e, servisu entre Ministériu Finansas, Komisaun Funsaun Públika, no mós instituisaun relevantes? Ita ko'alia kona-ba ida tinan ida-ne'e, loos ka lae? Hanesan ne'e. Bainhira ita preparasaun orsamentu 2026, alokasaun saláriu, montante ba saláriu vensimentu ne'e mai husi Funsaun Públika. Signifika Funsaun Públika hatene ona númeru hira mak atu selu iha kada entidade, atu selu iha 2026. Entaun, ho tan lei foun, revizaun lei termu sertu foun, iha ne'ebá ita bele fiar katak saláriu sei bele la hetan negativu, maibé saláriu sei menus. Ninia pagamentu ne'e sei menus kompara ho tinan anteriór. Tanba ajustamentu ne'e kan ita atu hadi'a saláriu. Ne'ebé maka governu nota katak iha injustisa ka iha diskrepánsia ka iha saláriu, alokasaun de saláriu, la'ós alokasaun saláriu, maibé iha be montante saláriu sira ne'ebé maka termina husi instituisaun ida-idak, entaun ida-ne'e maka ita hakarak sinkroniza, tau tuir standar ne'ebé maka iha. Standar ba hotu-hotu. Ba kestaun ida ohin ne'e, ministra, realidade, ministériu balun min iha fulan tolu, por ezemplu, iha Outubru, Novembru, Dezembru. Maibé aplikasaun lei ne'e, tinan ida-ne'e iha fali Marsu, kontratu ne'e balun halo iha Janeiru. Entaun depois de ida-ne'e afeta tiha. Balun iha fin do fulan tolu iha tinan ida-ne'e dala ruma saláriu la iha, negativu. Solusaun saida maka Ministériu Finansas ho instituisaun relevante sei halo? Karik foti husi item seluk, bele taka iha item liuliu ba saláriu ba fulan tolu ne'e ka oinsá? Mas ha'u hanoin hanesan ohin ha'u dehan, saláriu vensimentu nia alokasaun ne'e kan mai husi Funsaun Públika. Signifika númeru sira-ne'e sira hatene ona, númeru sira-ne'e sira hatene ona, atu selu to'o iha fim do ano. Ne'ebé ha'u hanoin, se saláriu negativu, ami normalmente ami servisu hamutuk ho Funsaun Públika, tanba ne'e mak ita-boot sira haree iha pagamentu saláriu ida tuir lei termu sertu ne'e, ita kanaliza hotu liuhusi Funsaun Públika, atu sira bele identifika, valida saláriu sira-ne'e katak to'o iha fim do ano sira sei iha pozitivu, iha balansu ne'ebé maka sei iha to'o iha fim do ano. Ministra, iha ministériu balun kontratu ne'e sira, lei ne'e implementa tinan ida-ne'e, maibé sira uza kontratu anteriór, hanesan tinan kotuk nian. Depois mai uza implementa lei ne'e, iha mudansa ba ajustamentu saláriu, ne'e mak afeta ba mil tiha. Se mil tiha hanesan ne'e, solusaun ne'ebé Ministériu Finansas ho ne'e, sei dalan oinsá mak bele rezolve kuandu saláriu iha fulan tolu ikus la min. Ha'u hanoin, iha saláriu negativu tinan kotuk nian ne'ebé maka rezolve iha tinan ne'e, iha tinan ne'e. Ne'e quer dizer que iha impaktu, iha impaktu. Maibé ida-ne'e ha'u hanoin antes ne'e Ministra Finansas deklara ona iha média, ida-ne'e ne'e, nia solusaun ne'e oinsá mak Ministériu Finansas atu haree iha bainhira iha fim do ano, maibé daudaun sira tenke selu lai ho sira-nia saláriu vensimentu, orsamentu, aloka iha sira-nia ministériu, maibé kuandu fim do ano, ba ida ne'ebé maka saláriu negativu iha tinan kotuk. Ita rezolve iha tinan 2026. Mas ba restu ne'ebé maka ministériu sira ne'ebé maka la iha negativu iha 2025, entaun ida-ne'e ne'e hanesan ohin ha'u dehan, Funsaun Públika, kuandu bainhira iha alokasaun orsamentu 2026 nian, montante sira-ne'e mai husi Funsaun Públika, i daudaun ita selu saláriu mós, Funsaun Públika valida ona, katak to'o fim do ano sira sei la hetan negativu.